जिंदगी एक तोहफा है, हमें इसका जश्न मनाना चाहिए। हमें खुल के नाचना चाहिए ताकि ऊपर वाले को पता चले हम उसके एहसानमंद हैं। 100 miles, 100 miles, 100 miles, 100 miles. You can hear the whistle blow. 100 miles. Lord, I'm one. Lord, I'm two. Lord, I'm three. Lord, I'm four. জীবন একটা উপহার, আর আমাদের উচিত এটাকে উদযাপন করা, প্রাণ খুলে নাচা, যাতে ভগবান জানতে পারে যে আমরা তার প্রতি কৃতজ্ঞ। Hear the whistle blow. 100 miles.